Wow guys, mainannya banyak banget nih. Ada truknya, truk gantung guys. Dia tergantung. Ya udah kita masukin dulu aja guys. Nih kita ambil lagi truk molen. Kita masukin ke dalam kardus lagi guys. Nah ini kita ambil bis tayo guys. Dia nyelempit di sini guys. Kita ambil, kita masukin lagi guys. Nah ini kita ambil. Wow, ada hari ini aku mau berburu mainan lagi guys. Nih aku bawa kardus. Ayo kita berburu mainan guys. Ayo guys, yang pertama kita cari di bawah-bawah dulu guys. Siapa tahu kita dapat mainan. Wah itu guys, kita dapat segerombolan mobil guys. Banyak banget. Ayo kita ambil semua guys. Kita masukin ke dalam kardusnya. Nah ini kardusnya guys. Ayo kita ambil. Kita ambil mobil balap warna merah, kita masukin. Yang kedua kita ambil mobil balap warna biru guys, kita masukin lagi. Yang ini warna ungu, kita masukin guys. Ini ada pesawat guys, kita masukin guys. Nah kita ambil lagi mobil dinosaurus, kita masukin dulu guys. Nah ini mobil bulldozer, kita masukin dulu guys. Wow udah banyak. Ini bis tayo guys, kita masukin juga. Wow udah banyak guys. Kita ambil lagi mobil dinosaurus, serem banget. Kita masukin guys. Nah ini mobil dinosaurus lagi guys, kita masukin juga. Terus ini mobil balap juga guys, kita masukin lagi. Wow keren banget. Nih juga mobil balap guys, kita masukin mobil warna kuning. Ini mobil truk warna kuning. Wow udah dapat banyak banget guys. Kita cari lagi yuk. Kita cari di mana ya guys. Wah itu guys ada pesawat. Wow pesawatnya naik eskapator guys. Eskapatornya naik mobil. Wow kita ambil yuk pesawatnya. Nih kita masukin guys. Kita ambil eskapatornya, kita masukin juga guys. Ini juga mobilnya kita ambil guys. Wah ini tabungan mobil guys. Wow kita udah dapat banyak banget mainannya ini. Kita lanjut cari mainan lagi guys. Ayo kita cari lagi guys. Di mana ya nih mainannya? Ayo kita jalan aja guys. Wah itu guys. Wow ada mobil di semak-semak guys. Nah kita ambil dulu guys. Wah ada segerombolan bis tayo. Ini warna biru, kita masukin. Ini mobil tayo juga guys, kita masukin. Nah yang ini juga mobil bis tayo guys, warna kuning, kita masukin. Ini mobil balap guys, warna biru. Yang satunya lagi mobil bis tayo guys, kita masukin. Oke guys, udah dapat banyak banget, udah mau penuh guys. Kita lanjut cari lagi yuk guys. Wow itu guys di kayu-kayu guys. Wow dapat banyak banget nih mainannya guys, di kayu-kayu buat masak. Ya udah kita ambil dulu guys, kita masukin ke dalam kardusnya. Kita taruh kardusnya di bawah dulu guys. Nih kita taruh di bawah dulu. Terus kita ambil nih guys mobilnya. Wow ini guys ada mobil eskapator. Terus ada mobil truk molen guys, kita masukin. Ini ada mobil eskapator juga guys, kita masukin. Nah ini ada mobil truk tongkang guys, kita masukin. Ambil lagi mobil truk molen, bulldozer guys, kita masukin. Nah yang terakhir ini ada bis tayo besar, kita masukin guys. Wow udah mau penuh guys mainannya, udah banyak banget. Ya udah kita lanjut cari lagi guys. Di mana ya? Ayo kita cari lagi guys. Kita jalan dulu guys, kita cari-cari. Wow itu guys apa guys? Wow ini guys ada banyak mainan. Nih truknya tergantung guys, kita masukin dulu.
Nah ini wah banyak guys di semak-semak guys. Kita ambilin lagi, kita masukin lagi guys. Kita ambil bis tayonya lagi warna hijau, kita masukin lagi guys. Nah ini wah ternyata di semak-semak ada mobilnya guys. Ini bis tayo warna hijau. Nah kita ambil lagi mobil balap guys warna putih. Nah yang terakhir kita ambil mobil eskavator, dia bawa Ultraman guys, kita masukin juga. Nah ini udah banyak banget loh guys mainan aku udah hampir dapat 1 kardus, udah mau penuh guys. Ayo kita lanjut lagi guys, kita berburu mainan lagi. Di mana ya? Wah itu apa guys? Di kandang ayam guys. Ternyata ada hewan buasnya guys, banyak banget. Ya udah kita ambil dulu nih guys kandang ayamnya, kita pindahin dulu. Nah ini dia guys, banyak banget hewan-hewannya guys. Kita ambilin dulu yuk, kita masukin ke dalam kardusnya guys. Nih kita ambil dinosaurus, kita masukin. Kita ambil dinosaurus lagi guys, kita masukin dulu. Nah ini dinosaurus juga guys, badannya ada duri-durinya. Nah ini juga guys sama, kita masukin. Nah yang ini kuda nil guys, kita masukin. Yang ini ada dinosaurus, dia ada Ultraman guys, naik dinosaurus guys, kita masukin. Ini macan guys, kita masukin. Nah ini dinosaurus juga guys, kita masukin. Yang ini wow bagus banget guys, ada kuda poni, kita masukin. Nah ini juga dinosaurus guys, kita masukin dulu guys. Ini ada singa guys, kita masukin. Yang terakhir nih guys, ada dinosaurus sama anaknya Ultraman guys, kita masukin dulu guys. Nih ada anak kecilnya guys, kita masukin dulu ya guys. Wow ini mainan aku udah banyak guys, udah hampir penuh. Kita lanjut cari mainan lagi yo guys. Di mana ya? Aku mau cari lagi guys biar tambah banyak. Wow apa ini guys? Wow ternyata ini bando Kuromi guys sama Melody. Wah aku dapat bando bagus banget. Aku ambil dulu. Ini bando Melody, Kuromi sama Hello Kitty guys. Wow bagus banget. Ya udah kita masukin dulu guys. Wow udah penuh guys, kardus aku udah penuh, udah nggak muat guys. Ayo kita cari mainan lagi guys. Di mana ya? Kita cari lagi biar tambah banyak mainan aku. Jangan lupa buat teman-teman like, comment, share, dan subscribe video aku ya, biar aku tambah semangat bikin kontennya guys. Nah ini guys, wah apa itu guys? Wah kita dapat dompet guys. Wow ini dompetnya siapa ya jatuh di sini? Coba aku lihat ada uangnya nggak ya? Aku lihat dulu guys. Wow ternyata uangnya banyak banget. Aku ambil nggak ya? Nanti kalau aku ambil yang punya nangis nggak ya guys? Coba komen, ambil nggak ini uangnya guys? Kalau kalian komen ambil, nanti aku ambil guys buat kalian.